Ma. Debra se mai masa sini debra. Bubagra, uthiye. उठिए। अगर नहीं उठोगे तो खाना नहीं मिलेगा आपको। Phung kaham, jotono phung kaham. O masing thayasa ani totra rok bo tei hamglakha. Hwnkhe tabuk ani bwsai to nok kwrwi, hwnkhe tini khe ang si rubber ni bwtwi ma thum sinai. Hwnkhe tabuk thangana rubber bagano. Amano sajak, ama phainani sao, haiphano ang bo phai sini ang thangsukgranai. Hwnkhe ang tini khe mobile bo twlang manglak aro rubber bagano, because balti bo romna nango. Hwnkhe gona nango, hwnkhe ang pailai ang glak, aboni bagwi ang mobile kwlang thanai, tabuk dukan rok sogwinai, thangrana. Tata. 2 hours later. Tini hai khe ang lengya khu ani life ni. Ma. Hasam kanani haino se hasam kanani lengo hai diba. Amse o balti kupulung o rubber ni a bwtwi dud, rubber dud da hin abo. Abo twiwi o hasam kanani ma rwkha. Kebo kiri o kwlai da kwsar thangbaino hwnwi. Hwnkha hwnkhe ang aste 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 khe tubui tei kaisa balti o replace khaisi ma twi sio. Tubui paikha tabuk khe mamui songnani. Tini mamui songjakya kho. Mai chajakya ni mai tei lengkhana. Bono simi miyani mui rok muthungwi mairok muthungwi charwi ma rohorkha. Tabuk tamo chanai ang. Naigwna tamo khaijakno. Toktwi baja se ma khaisinai. Toktwi baja, toktwi. Mui songna hwn tongmani, songna nangliya. Tamni hwnmale ama ano mui rwphaikha kosoi. De mai bo rwphaikha bo. Ang tini phungni mai masa kho hwnwi nai. Ang khe toktwi baja serwi nakhaikha. Mai chagrana, tei mai chabai srapsa tongwi teisa hain hai phaiphinai. Mai chai paikha ma mui thoksuka aswk khe thokka. Samung kwrak tangwi nai mai chakha hwnkhe markhan chai mano hai se. Aram nangsukha tini mai chawi nai amani mui kosoi bwtwi, bwtwi kwran khe ta aswk kisisa bwtwi. Abo songjak thoksuka. Uff. Ani manos khatang thangsio. Haiphano ang belai no kwpal kaham wngna, ang ani bwkrajwk aswk kaham mankha. Aswk khe maya khaio, aswk khe bujio. Sarigo hwnkha hwnkhe mai kwtal chalaina hwno hwnkha. Sarigo aro ma thangmani ani bwsai phaikha hwnkhe. Sabjani aswk tamo khe bike chalok bai haino soton sotonwi kirio ang bong bodla. Hwnkhe tabuk ang rest khaisinai, lengsukha, saimaliya tini mwktwi phano thana tongo saichung phano. Alto nwng chwngno tunna haio. Phung kaham. Miya ni video incomplete wng thangkha, miya video khas khaijak liya, mai rok chabai kha hwnkhe no hor bo wng thangkha hwnkhe manwi rok hubai akobai nai chwng phai paikha. Hwnkhe mwktwi phaisukha hwnkhe ang thwi paikha. Hwnkhe tei se yang bangura sasukha balti twi mani wngkha rubber ni a bwtwi thumphuru pura o bo bangura pura sai tongo, taphano sai tongkho. Hwnkhe tini hwnkha hwnkhe tam khainai, tini ang dosa swnamwi chanai breakfast o. Ayang Kerala rogo berai phuru dosa rok chawi nai ang thokjakha. Hwnkhe dosa rok to healthy ya diba? Hwnkhe abono breakfast o abo swnamwi chanani hinwi ang uansukha, hwnkhe ang tabuk dosa khaigena dosa. 5 minutes later. Thwi phaisukha piyaj raphuru uansukbaino rait jakha. Ma Samani khe kun phan saimaya ko do, kun phan saya ko. Thwisim phai tongo, ang lengnai kha. Piyaj rawinai yak yasi drwk choya. Piyaj rawinai a piyaj bukur phelet sangainai yasi rajak thangkha ta. Puila khe tamo wngkha tongo. Lokha naimale ang mwlangsai tongkha do a kwsano naiwi. Amse thwi phaio hai bul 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 khe kiri thangkha. Hwnkhe a thwi phaimani a kwsano kisa wngwi tongkha ta, romwi nai tongkha hwnkhe thwiya thakno, but thasa thaklang diyo. Hwnkhe ulo khe mwnaino call khaikha bo sao ice rok rwdi hinwi nai. Hwnkhe oro to fridge bo thepajakya hwnkha hwnkhe bachwi kotorno thangkha, bachwi kotor ano aloe vera rok rikha, hwnkhe ice bo rwkha hwnkha hwnkhe tei ano wngkha khai kwlangkha patti patti, wngkha ri khai ri rwkha ta oro. Kwsa o ko tam hinai, tamjani bithi hai abo, bwlai bwlai, bwlai no togwi nai, abo rwui nai, omtwi khe ri rohorkha ta khaui. Hwnkhe tabuk khe debra se mai ma chasinai debra. Chamis rok bai hwnkhe ang chai aram nangjakya. Mai rok ma sapikya, mui rok bai ma sapikya, hwnkhe ang chai aram nangjakya chamos bai. So, tini ni bad day. Kwsa rok chawi hai wng thangkha. Okay. Bono saka bobo manwi rok huna nangya hinwi sao bo hui rw phaisina bo. Bo samungo thangkha. Hwnkhe tini naigina tam khaijakno. Ang ajkal ludo thwngo. Ludo, online ludo thwngo dol rok bai. Hwnkhe ludo phano thwngno o video bo edit khainani nangkho. O yasi bai bai khe video edit khaina naigina. Obono khaina thangwi se dosa sa o ani dosa. Dosa sa, dosa swnamna thangwi dosa wngsukha. Idli dosa. Oro ghee kisa rwnai. O ghee bo goli langliya. Omo khaimani puila. Kaham khe chaliya. Hai phano chainai gana. Thogo, thogo, thogo. Diporo khe samsota no mulai bai awandru chanai ang thogo. Suka taklai mulai awandru. Hwnkhe lai pata bo. Kunma khaijak ko. Hwnkhe naigena omono tio chomai nai. Tangwi kwsa saya. Kisa phano saya ko. Mo mai chana phuru mui bwtwi rok nangkhe sanai ta.